Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün misafirlerim var çaya. Şöyle su koymuştum ocağa, kaynadı. Bir taraftan da sütçü geldi, süt koydum ocağa. Onu pişiriyorum. Böyle artık son şeylerim kaldı. Kuru biber dolması. Kuru biber ve patlıcan. Daha sanıyordum ama bayağı varmış. Bunları doldurayım dedim. Artık bitsin. Şöyle dünden Ayşe bize ıslak kek yaptı. Bize derken yani misafir için yaptırdım zaten. Hem dün birer dilim tadına baktılar, yediler. Zaten büyük borcama yapmıştık. Öyle bir kısmını da dolaba koydum. Bir gün önceden dinlenince daha güzel oluyor dolapta. Akşam tatlımız olarak o var yani. Kuru dolma yapacağım. Bakalım. Bir de kurabiye yapmıştım dün ben Susam'da. Onu da bir gün önceden yaptım. Dedim Ayşe hazır fırını açacak zaten tatlı için. Hemen kurabiye de yaptım, yuvaladım. O da pişti, hazır. Kurabiyeye zaten bir şey olmuyor ona. Taze kalıyor. Böyle yanına bir de ne yaparım bilmiyorum. Büyük ihtimal poğaça tarzı bir şey yaparım. Öyle aslında patates salatası falan yapmayı düşünüyordum ama malzemem yok şimdi. O yüzden onları iptal ettim. Şimdi şöyle sabah mutfağı falan da topladım. Bir salona süpürge tuttum. Daha diğer odalar hep duruyor, toplanacak. Şöyle burayı süpürdüm. Balkona geçmiştim. Mayam bitmiş. Ayşe'yi gönderdim markete. Bir yaş maya aldı geldi. Böyle şimdi şurayı da hemen bir süpürge tutayım. Ondan sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Evet şöyle tüm evi komple süpürdüm. Silmedim. Sadece bir toz aldım. Masanın üstü falan kötüydü akşamdan kalma. Böyle havada bugün güzel. Bir güneş açıyor bir gidiyor ama şöyle bir havamız var. Böyle buralarda hep süpürdüm arkadaşlar. Şimdi mutfağa geçebiliriz. Sabah Efe portakal suyu sıkmıştı. Bunu kaldıracağım şimdi. Şöyle şunları kaldırayım. Patlıcan haşlandı bu arada. Böyle burada suyu süzülsün dedim. Sütüm de pişti. Bunu ılısın. Şu kaymağını alıyorum. Kaymak yoğurdu sevmiyorlar böyle yoğurdun üstünde. Kahvaltıda genelde yiyoruz onu. Şimdi ilk önce hamurumu mayalayayım. Bir poğaça hamuru yapacağım. O sırada ondan sonra dolmanın iç harcını hazırlayalım. Su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekliyorum leğenime arkadaşlar. Bu tarif çok güzel oluyor. Daha önce de denemiştim. Daha önce ben hep yumurta katıyordum. Çok bir fark yok. Sadece yumurta eklemiyoruz. Şöyle 2 bardak da süt ekleyeceğim. Yalnız yarısını şöyle pişirdiğim sütten ekleyeceğim üzerine ılık olsun. Evet şöyle. Süt çok sıcak hala. Bir paket yaş mayam var. 1 yemek kaşığı toz şeker. 1 tatlı kaşığı tuz. Ben şöyle tuzluğumun sonunu ekleyeceğim. Anca gelir zaten. Şöyle
Şöyle şunu bir karıştırayım, elimi hemen hamura vurmak istemiyorum. İçine bir kasede zeytin koyacağım, bunu ekleyeceğim. Yalnız zeytini keşke önceden ayıklasaydım ama aklıma gelmedi. Hamuru yoğururuz, sonra onu ekleyip ayıklayıp tekrar içine ekleyeceğim. Hamurla birleştireceğim. Şimdi şöyle onu da ekleyelim. Ele yapışan bir hamur yapacağım. Poğaça hamuru ne kadar yumuşak olursa o kadar güzel sonuç veriyor. Eğer elinize çok bulaşırsa sıvı yağına batırarak toplayabilirsiniz. Zaten herkes bilir bunu. Şöyle. Artık eline bulmak zorundayım. Ben tezgahta yoğuramıyorum. Onun için aşağı indirdim. Güzel yoğurdum. Böyle bayağı yumuşak. Bakın şöyle. Yani elime yapışan bir hamurdu. Dediğim gibi sıvı yağıyla toparlarız. Şimdi bunun içine biraz ben zeytin ayıklayacağım, doğrayacağım. Onu da ekleyip tekrar yoğuracağız. Bunu şimdilik şöyle kenara alalım. Buraya güneş de gelir, birazdan mayalansın. Bunlar şimdi tekrar güzelce bir karıştıracağım arkadaşlar. Artık mayalanabilir. İç harcımı şöyle hazırladım. Evet, güzel oldu. Şimdi dolduralım. Bir tık fazla yapmışım sanki ama kalacak gibi. Aynı ihtimalle denilmiş. Hava kapandı yine. Yağmur geliyor. Komşularım vardı. Beni kahveye çağırdılar. Ben de dedim bana gelin. Dolma yapıyordum o sırada. Böyle geldiler. Kahveyi içtik. Dünkü yaptığım kurabiyeden koydum. Ay, tatlıdan koymak istedim aslında ama akşama bu sefer de az gelirdi. Ayşe o tatlıyı dün yaptı. Birer dilim de yedik. Başka zaman telafi ederiz. Şöyle şunları kaldırayım. Dolmayı da koydum ocağa. Poğaça hamurum mayalandı bir güzel. Şimdi şuraları hemen bir toplayalım arkadaşlar. Çocuklara da yemek ısıttım. Acıkmışlardı. Dünden kalan yemeğim vardı. Onları ısıttım, yiyorlar. Şöyle alta patlıcan, üstüne biber dizdim. Bunlar böyle pişiyor. Altını biraz kısalım. Biraz su eklemiştim. Poğaçaya da biraz daha erken bir yarım saat sonra pişiririm. Bakın. Çok güzel kabardı hamurum. Pofuduk pofuduk. Yağmur atıştırıyor. İyi yağmur geliyor. Başka yerlerde bayağı kötü yağıyormuş hatta.
Şu camdaki salyongozu görüyor musunuz? Geçen bezelye aldırmıştım Emre'ye. Ondan çıktı. Çocuklara dedim, hatta akşamdı, yok. Dedim yarın peçeteye koyun, aşağı indirin okula giderken. Unuttuk onu. 2 gündür orada yapışıyorlar. Biraz yukarı çıkmıştı, tekrar aşağı indi. Cam açık olsa eve girer. Böyle bir dursun da artık. Bugün de kaldı. Yarın aşağı indiririz. Yağmur başladı arkadaşlar. Hava çok kötü oldu yine. Kahvelerimizi Ayşe yapmıştı. Böyle fincanlardan hep dökmüş. Koyarken. Neyse, yabancı değil gelenler. İyi yağıyor yine, başka yerlerde sel bile gitmiş. Böyle bakın, şimdi biraz balkonda oturacağım. Emre bugün tam tersi işten geç gelecek. 7:40 gibi dedi. Poğaçayı da sıcak sıcak veririm fırına, çok beklemesin, soğumasın. Dolmam da pişti. Altını kapattım. Dinlensin, dinlenince ben daha çok seviyorum. Böyle arkadaşlar, şimdi biraz Yağmur izleyeceğim. Ondan sonra bir saat sonra şey yaparım artık. Tepsiyi alırım. Bir 15 dakikada tepside dinlendireceğim. Ondan sonra pişiririm. Saatte 5. Evet, 6 gibi başlarım, daha erken. Ay şuna bakın. Elimizi salyangozlar bastı. Çıkmış kabuğundan iyicene, yağmur yağınca çıktı sanırım. Çünkü daha önce hiç böyle görmemiştim. Yakından bakın. Siz de belki ilk defa görüyorsunuzdur bu şekilde. Efe, gel gel. Gel mi, şuna bakın, gel. Çıkmış Ayşe bu iyicene. Bunu yarın unutmayın, bak aşağı indirin. Gördünüz mü? Tamamen çıkmış. Evet, hamurum çok güzel olmuş. Bakın, bolca zeytin eklemiştim içine. Şöyle biraz elimi yağlayacağım, yoksa yapışır bu. Çok yumuşak olmuş bayağı. Bunu şey mi yapsam acaba? Böyle yan yana hepsine sıra sıra dizsem. Anlatamadım. Yani şöyle çiçek ekmek gibi. Çok mu yapışır acaba? Şöyle küçük küçük yapacağım. Evet, o şekilde yapayım bakalım bir. Bolca zeytin var içinde. Güzel oluyor bu tarif. Mutlaka deneyin. Hatta bunun üzerine sarımsak, kekik, sıvı yağ, o şekilde bir sos hazırlayıp sürebilirsiniz, sarımsaklı. Ben o şekilde çok seviyorum aslında da. Çocuklar sevmediği için öyle yapmadım. Ama belki bunun bir yarısına şöyle sürebilirim. Sarımsağım daha var mıydı? Bir bakayım da. 1-2 diş anca var sanırım. Şeyde kullandım dolmaya. Sarımsağım bitti. Hadi çekin bana gelenler. Camlıktan kurtulduk, güldürelim. Şöyle biraz boşluk kalacak şekilde aralarına diziyorum. Efendim. İlk defa salyangozun ağzını gördüm. Neyini gördün? Ağzını. Yukarıya doğru çıkıyor galiba, gidecek. Zaten dün bayağı çıkmıştı, geri inmiş. Şuradaydı, sonra böyle çıkıyor. Yağmur yağdığında daha çok harekete geçti. Kaç saattir sabahtan beri orada duruyordu, fark ettin mi?
Bir de anne bak burada duruyordu ya, şuraya çıkmıştı, sonra geri böyle geldi, bu şimdi geri çıkıyor. İçinde bir şeyler böyle ağzına doğru yukarıya çıkıyormuş gibi gözüküyor. Sayılım burası. Evet, hepsini yaptım bakın. Bu şekilde oldu. Şimdi bunu bir 15-20 dakika burada üstü kapalı bir şekilde bekleteceğim. Güzel mayalansın, ondan sonra devam ederiz. Üzerine sos yaparım diyordum yarısını ama benim kekim bitmişti. O yüzden yapmayacağım. Sarımsağım da az bir diş var. Sade bildiğiniz poğaça olacak sadece. Senin var mı ama? O bir sıfır. İki sıfır. Şöyle süslemesini de yapayım. Sonra unutuyorum. Hadi anons verdim, bir tane sen başla ama ikisi. Ama demin ben yemişim. Benler başlıyor. Bir sıfır yiyor. Demin bir sıfır. Başla. Bir sıfır. Senden başla. Ne? Hadi ben devam edeyim. Al bunu başla. Bir kere. İki bir. Tekrar Bakın çok güzel kabardı hamurum. Şöyle bir kaseye yumurta sarısı kırdım. Pekmez ve biraz da sıvı yağ ekledim. Fırınımda açtım, ısınıyor. Artık pişirelim. Saat 6. Şimdiye kadar az bir dinlenir. Zaten onlar da gelir. Keşke kekim olsaydı, şöyle bir kısmını öyle yapacaktım ama neyse. Aslında bir tane kekim var da yabani kekik, nasıl bir kekik bilmiyorum tam. Eşim iş yerine getirmişler, oradan almış. Şimdi belki farklı gelebilir diye ondan da koymak istemedim. Şöyle güzelce kızarsın bakalım. Şöyle kurabiye için kavurduğum susam vardı. Bundan ekleyeyim dedim üzerine. Bol susamlı oldu. Azıcık da çörek otu ekleyelim. Fırına girmeye hazır. Oo, yumuşacık olmuş değil mi? Düşüyor. Efeciğim. Misafirlerim gitti. Şöyle mutfağı toparladım. Saatler 12'ye geliyor arkadaşlar. 11'e 10 falan vardı sanırım, yanlış değilsem. Kalktılar. Poğaçam aşırı güzel olmuştu. Daha önce de denedim zaten. Çok beğeniyorum. Şöyle şu kadar kaldı. Sabah kahvaltıda yeriz bunu da. Poşete koydum kurumasın diye. Dolmam bitti. 3 tane vardı. Onda hatta bunları yıkamadan önce ben yedim yeniden. Yok, bir tane vardı. 3 tane kalmıştı sanırım. Emre yedi ikisinde. Öyle kahvemizi içtik, meyvemizi falan yedik. Makineyi çalıştırdım. Bir posta çamaşır attım. Efe falan duşa girdi sonradan. Terlemişlerdi, oyun oynamışlardı. Öyle ardından da ben girdim. Şimdi makinenin bitmesini bekliyorum. Ondan sonra uyuyacağım. Artık kapanışımızı da yapalım arkadaşlar. Umarım severek izlemişsinizdir.
Şu poğaçayı deneyin lütfen. Her şey çok güzel olmuştu. Ayşe'nin ıslak keki de çok güzeldi. Bu da çok güzel olmuştu. Böyle bol zeytinli. Yumuş yumuş oluyor. Öyle izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.